Yedi quyulılar regiondaki milliy işlerni qadınğa işandırdılar. Elvira Akimova Yedi Quyu regional meclis reisi vazifesine saylanıldı. Yedi Quyu, yani Lenin rayonı Qırımnıñ eñ büyük rayonı sayıladır. Aynı zamanda regionda tahminen on bir biñ qırımtatarı yaşamaqta, olardan 3700-i saylavcılardır. Keçken seneniñ aprel ayında rayon boyunca 24 yerli meclis saylanıldı. Tünevin Yedi Quyuda regional konferentsiya ötkerilip, regional meclis reisi seçildi. Yedi Quyudan Zure Pinkanıñ levhası. Tedbir yerli meclislerniñ saylavlarını azırlağan ve teşkilâtlandırğan komissiyanıñ reisi Refat Çubarov ve kâtibi Zair Smedlâyev tarafından alıp barıldı. Konferentsiya öz işini qırımtatar milliy ve ukrain devlet gimnleri yañğırağan ve region imamı Rustem efendi Memetov oquğan duadan soñ başladı. Yedi Quyu regional meclisiniñ reis vazifesine konferentsiya delegatları üç insan, Şükri Nafeyev, Elvira Akimova ve Nadir Acaripovnıñ namzetlerini kösterdiler. Я считаю, что нужно поднимать религиозную, в первую очередь, и молодежную культуру поднимать. Если мы это не поднимем, сама по себе молодежь у нас, она растворится. Не будет этих ценностей, которые должно быть, которые есть у нас. Эти наши ценности нашими родителями переданы. Birlik olmaq kerek. Birlik olsa, biz bir qararğa çıqarmız. Birlik olmasa, men bilesem, bir kimse bir şey etip olamaycaq. Şunıñ içün men deyim, şimdi mına Plevna qasabasında yañı mektep açıldı. Keliñiz beraberleşip, mına birinci sentâbrden bir milliy sınıf açayıq. Bek zengin halqmız, çünki bizlerde potentsial bar, onı açmaq kerek. Onı açmaq içün birlik kerek. Birincisi, toplaşmaq kerek. 24 köy toplaşıp, lüboy mobilniy vaqıtta, şunda bizim episi meselelerimiz çözülacaq. Administratsiyağa, bolsun, налоговый bolsun, prokuratura, ep jerge barıp, toplaşıp kirgende bizim meseleler çözüla soñ. Er namzet teklif etken delegatlardan meydanğa ketirilgen sayma komissiyası saylav tabaqlarını azırlamağa ketken zamanı delegatlar namzetler aqqındaki fikirlerinen paylaştılar. Tedbirde sekiz yıl içerisinde Yedi Quyu regional meclisiniñ reisi olğan konferentsiya delegatı Memet ağa İslâmovqa rayon devlet memuriyeti reisi imzalağan fahriy yarlıq taqdim etildi. Region imamı Rustem efendi Memetov mubarek Quran kitabını bağışlap, cemaatnıñ teşekkürlerini bildirdi. Memet ağa yañı reiske bazı tevsiyeler berdi. Regional meclis azalarını, bütün milletni birleştirmek üstünde çalışmaq kerek olacaq regional meclis. Halqı birleştirip, meselelerni rayon memuriyeti qarşısına, yuqarıya kerek olsa, yuqarıya qoyıp, onı çezmek üstünde çalışmaq kerek olacaq. Gizli rey berüvnen ötkerilgen saylavda Elvira Akimova 55, Nadir Acaripov 44 ve Şükri Nafeyev dört ses qazandılar. Yedi Quyu regional meclisiniñ reisi olaraq Elvira Akimova saylandı. Halqımızda incelikler bar, til meselesi bar ve yer meselesi bar. Bu meselelerni episini çezmege yardım etermiz. Elbette, men bir özüm degil, bizim regional meclisimizde komissiyalar olacaq, bütün komissiyalarda özüniñ predsedatelleri olacaq ve olar bu suallerni çezmege areket eterler. Men öz tarafımdan bütün küç-qudretimi, bilgilerimni qoyarım ve bu vazifelerni becermege söz berem. Milliy Meclis tarafından qabul etilgen nizamname boyunca yañı saylanğan reis regional meclisniñ terkibine saylavlarda iştirak etmegen bile sekiz insannı kirsete bile. Elvira Akimova bunıñnen faydalandı. Neticede Yedi Quyu regional meclisi 33 azadan ibaret olıp, birinci toplaşuvını keçirdi ve bir sıra çalışmalar belgiledi.